Penaos e tremenez p'edoc'h bihan tout evit mont neuze d'ar Bleun-Brug? Da gentañ emedo e skol e Gwikar hag e pase war ar skol Visant Seite da glask an dud ar re a ouie ar muiañ brezhoneg lenn, da gontañ hag da ganañ. Hag emañ kontet ivez c'hoari bouloù hag e renker ober ar jestoù ha tout evit kontañ rimadenn. Ya, neuze ar c'hwi az ae da goude da Blair da ganañ neuze. Eh ben, a Bleun-Brug, da bon, Bleun-Brug Elandi. Setu, hag ez eer diouzh ar mintin neuze. Ah ya, ah ya, dezhañ ar mintin e vehe e vehe e kanañ, e lenn hag e kontañ. Ya. Ha da vout e neuze e vedo tud e tañsal. Teue da zañsal war al leurenn. Mais ar pezh 'peus kanet deomp aze a zo diaes, petra a oa ket diaes deskiñ an dra-se ar skol? Hag an awen a zo diaes a-walc'h da surtout pa vez ar gouz un tammig kolot. Ya, ya, hag ar c'homzoù ivez, ha n'eo ket anat. Hiroc'h kalz hiroc'h edan aze eo, hein. Kalz, kalz. Nemet em eus bereat ha da lakaat memestra da zont d'ober en istor. Setu. Ha de se c'hwi oa ba tout an dud a ouie brezhoneg e Gwikar deus a vugale. Ya, ya. Me moa seizh vloaz a-raok ma ma komañset deskiñ galleg. Hag ez zo bet kalet en ur gaout e skol. Ha tud all a zo bet ivez Bleun-Brug amañ? Piv zo bet? Ah ya, te zo bet e Bleun-Brug ivez. Displeget poem an tri gaz vihan. Ah ya, an tri gaz vihan. Hag anaout a reoc'h anezhañ 'ta? An afer am eus soñj peogwir va gerent, va zud, va zad ha va mamm ne felle ket dezho ez ya edon bet choazet er skol e-giz va zud-kozh en deus lavaret eo peogwir eo choazet e rank mont ha setu va mamm en deus graet din un kostum, un abid evit mont hag ya e komañse an dervezh gant an oferenn. E Lanniliz oa. Au château du Roal. Ya, ya, hag e oa Yann Pronost ha ma kanet hag em eus soñj. An tregas bihan 'meus ket soñj. Ah ya, met yakti e deus... Ha piv zo bet e Bleun-Brug c'hoazh? Ah, peseurt bloavezh oa? 60, 59, 60. N'on ket sur. Te zo bet? Ya, mais juste evit selloù, hein, École primaire, setu... Te zo bet e Brignogan ivez? Ya. Neuze te zo bet e Bleun-Brug? War an iliz, pet an skol, tañsal war ar remork, an trakteur da gentañ. Hag ar remork, tañsal bet desket war skol, bet oui. Ha peseurt skol edo? E skol e Sant-Alen, skol Sant-José. Ah ya. Neuze edoc'h bet o tañsal? Ya, met da oa bet oad seizh, seizh vloaz, à peu près, ma dek moa quoi. Ya, oa ar mare. Neuze c'hwi a zeske traoù kanaouennoù brezhonek e skol Sant-Even? Ya, ya, ya. Peseurt kanaouenn ho peus soñjet? Met emaint me lavaret deoc'h, petra e Kastell-Paol ez on bet ganet, quoi. Hag an hini all, oui, oui, ket gant autokarioù, kanaouenn brezhonek. Ya, ya, neuze bet ar fin e oa un doare ar Bleun-Brug da zeskiñ brezhoneg er skol, hag amañ e vez gwelet e oa peogwir an dra-se. Me 'meus kavet an enrolladennoù, les enregistrements graet gant Visant Seite aze, hag amañ eo Marie-Jeannick Lagabran. Ha matreze anavezomp Marie-Hélène Perron. Beo eo taol? Ha ya, neuze e c'heller selaou anezhi just o kanañ pa oa seizh bloaz. Ya, da Allez, Jakez o vont da lakaat ar radar da ganañ. Aze e welor ar vugale a gane uhel, hein. Voilà. Ya, neuze 'barzh an urioù-mañ n'hon eus ket kaozeet eus Sant-Pêr aze hag azad a Baradoz peogwir aze eo evit an holl dud neuze met ne boa ket gwelet hon doa lakaet war al lec'hienn hon eus kaozeet eus Sant-Pêr hag ar Baradoz. Setu. Va c'homzoù a zo n'eo ket komzoù a feiz. Difeiz va c'homzoù. Neuze an holl dud a anavez ar ganaouenn-se penaos neuze ho peus desket? Petra? Sœur Anna-Marie. Oui, oa un autre de Lourdes. Ya, ya, un autre de Lourdes. Hag ho poa kentelioù brezhoneg. Skolaj en Ya, française. Peogwir 'm eus kemeret brezhoneg evit ar baccalauréat. Peseurt bloavezh peus paseet ar bak? Et j'ai du mal 1977. 77 a ya neuze e oa atav brezhoneg hag Anna-Vari oa atav aze. Hag ho poa levr non, petra oa? Deskomp brezhoneg, non? Non. Setu, ha ket bet e Bleun-Brug? Non. Non. Piv en doa desket c'hoazh neuze hag ganaouenn-se? Ha gant piv peus desket? Sœur Louise. Ah ya. Ah donc, Sœur Louise a zo tintin da Herri Morvan. Setu. Petra da welez? Hag i oa ivez e-kichen o teskiñ brezhoneg ya. Ha neuze te 'poa desket ganti ivez. Neuze aze ha te a ouie ar ganaouenn-se ivez? Tammig ya, met ouzhpenn n'eus ket gouzout oui, oui. Mais en all nemet o degizet pe bet an iliz e kostum Plougastel evit ar Bleun-Brug. Oui, oa degizet gant e kostum Plougastel. Ben tañsal, ya, ya. Mais marteze an dek vloaz, même seizh, marteze an dek vloaz. Mais tenue Plougastel eo. Ya, peogwir oa ket brav a-walc'h tenue Saint-Malo. Ah non, tenue, tenue. Setu, ha c'hwi ho poa ur chal ivez? Ya, oui, ur chal. Ya, memes da zek vloaz. Setu, neuze e kaver ar Bleun-Brug, met matreze e Plougerne Goulc'han a gomzo deus ar Bleun-Brug e-pad an hañv, non? Gant la badenn vo graet muioc'h war ar Setu. Ha dezho ez eus unan all evit ar Bleun-Brug e reler ador pe war-lerc'h eus lakaat aze kouk aze a ya ur vuhez gwechall ya. Bremañ e oa zut. Aze memestra ne oa ket nemetken e Bro-Leon e veze desket brezhoneg 'barzh ar skolioù. E oa ivez 'barzh ar skolioù aze e Glomel, Groñvel, c'hwi a oar pelec'h-mañ? Côte d'Armor, ya. Petra? Rostren. Morbihan, ya, e-kichen eo. Ya, Ya. Ya. Petra e pelec'h emañ? Romain e-kichen Rostren. Ya, setu, ya. E oe Mercer e oe ma skol ba Rouval. An aotrou Mercer. Ya, setu, hag eñ 'neus graet kalz a draoù, justamant, 'barzh e skol aze. Peogwir e rae c'hwi a anavez un tammig Mercer, ivez, pe ar pezh 'neus graet? E c'heller lavaret, ya? Ya, ya. Mercer. Mercer 'noa krouet ar skol vrezhonek evit deskiñ brezhoneg dre lizher pe dre kentelioù an noz hag oa ivez gant Fañch Broudig ha tout ar re all ba embann urioù Emgleo Breizh. Hag embannet 'neus tout Pêr-Jakez Elias a-raok ar c'hourgouilh. Setu, me a pezo, a pezh vez ket un dra all eus e vuhez, vez ket anavezet, e oa e Groñvel, neuze e Glomel, e oa ur mestr-skol, hag aze 'barzh ur diskouezadeg exposition eo displeget e doa ur c'hlas 30 bugel, ha war an 30 bugel-se e oa c'hwec'h bugel war-ugent hag a ouie brezhoneg. Neuze e lakae ar vugale da skrivañ e brezhoneg. Neuze e reent testedoù ar pezh vez anvet la pédagogie Freinet aze evit ar skolaerien zo amañ aze. Neuze e lakae ar vugale d'ober testedoù ha neuze aze e c'hellan gwelet an testedoù-se aze e diskouezadeg pe d'exposition. Neuze brav eo gwelet an testennoù-se peogwir ar vugale a skrive o buhez quoi. Hag ez eus un destenn e-lec'h ma skriv ya va zad ur c'hi a oa hag a oa war-zal. Neuze va zad, pe ma zad n'eus ket meret ur fusul hag he deus dirastet ar c'hi hag ar c'hi zo marv hag a goude on bet gant va zad graet o deus un toull gant ar bal hag o deus lakaet ar c'hi war an toull. Neuze le vécu, le vécu, hein, le vécu. Pédagogie Freinet. Setu hag neuze e oa leun a testedoù e-mod-se hag aze e vez gwelet penaos e veze komzet, bon evel-just petra oa spered an dud e-mod-se da bremañ e veze foutus an ije an das tout war war chouk ar familh met an dud oa boset a poent-se. Hag ouzhpenn e lakae ar vugale da ganañ ha memes 'noa graet ur bladenn amañ fest-noz e Groñvel. Hag amañ e vez klevet